Naweg titiang ring sesama. Inggih. Ratu pamiarsa sinareng sami pamekasane oneng miragiang tembang sane mangkin puniki titiang jagi ngaturang ayah nyanggra puniki puja walin Ida Batara. Umat sedang pinih rihin. Sane utamayang titiang, tun titiang nunas pangampura banget ring Ida Dane semeton titiang sinareng sami. Sane koneng mireng tembang. Pamekasnyane mantuk ring semeton titiang sane oneng miragiang tembang utawi wenten malih bos nenten manut antuk titiang masanin agung sinampura lungsur titiang. Tembang angge basa Bali. Ring galah kadi puniki, titiang jagi nembangang puniki gegitan nganggen puniki basa Bali. Sane mangkin titiang misuguhin. Ring galah kadi mangkin puniki, titiang jagi misuguhin ring pamiarsa sareng sami, misuguhin tembang puniki. Ya. Tembang Bali. Misi tutur. Ring tembang puniki pisuguhin titiang sane mangkin puniki, puniki madaging tutur. Tutur babangon kapasekan. Ring tembange puniki sane pisuguhang titiang puniki madaging tutur, tutur babad kapasekan. Sane kana daging tulis. Kacaritayang titiang tembang puniki manut sakadi daging tulise punika jagi atur uningayang titiang. Suang bangsa kecap wiwih. sané wénten iriki ring jagat Bali punika mawit saking wong satunggal. Nging sadurung undag titiang. Inggih, Ratu pamiarsa sané dahat. Wangiang titiang, sadurung titiang puniki nglanturang nyritayang daging tembangé puniki. Daging tembang. Titiang iki. Asapunika taler ri sajeroning titiang negesin puniki daging tembangé puniki banget taler titiang nglungsur pangampura. Yén ten manjing maring cita. Ri sajeroning titiang nyritayang daging caritané puniki menawi nénten manut ring sajeroning utawi ten manut ring kayun dané suang-suang, ampurayang titiang, duaning titiang puniki kalintang nambet. Titiang minta agung sisi. Sadurung titiang puniki nglanturang nyritayang daging caritané puniki, pinirihin titiang nunas agung sinampura. Muang isang mireng sami. Asapunika taler majeng ring semeton titiang sané maragiang tembangé puniki, taler titiang nunas pangampura ping banget. Apang nurung salit kayun. Dumugi semeton titiang sareng sami pamekasné sané oneng maragiang tembangé puniki mangda nénten marasa salit arsa. Mireng daging tembang titiang. Utamannyané inggihan miragiang tembangé puniki sampun pastika nénten méntenan sané ten manut, taler ampurayang sikian titiangé puniki. Kecap wiwing pasek sami. Pamekasannyané semeton titiang warga Pasek sinareng sami. Wiwit empu. Geni Jaya. Ngawarihang. Kacaritayang ring babad pasek puniki, mawit saking Ida Resi Empu Geni Jaya. Manut kadi ling bisama. Caritayang titiang sané mangkin manut sakadi cakepan ring bisamané punika. Mingat waring maka sami. Manut sakadi sané menggah ring bisama babad paseké punika, maka sami puniki warga sami, warga paseké punika mawit saking Ida Empu Geni Jaya. Titiang wantah mangejahang. Titiang puniki wantah ngojahang, nguningayang manut sakadi daging bisana babad paseké punika. Bahan tembang basa Bali. Inggihan carita pamargi ring bisamané punika, aturuningayang titiang puniki malarapan antuk tembang sané mabasa Bali. Sasat nundung warga sami. Waluyané titiang puniki nembangang daging caritané puniki, sumasa titiang nundun puniki warga pasek sareng sami. Saking warga Pasek Mungguh. Kawiaktiannyané kawéntenan daging bisamané manut sakadi Magi kantuk tembang titiang. titiang puniki semeton titiang warga Pasek uning ring kawéntenan. Nik atur Titiang puniki wénten semeton titiang sané kari sirep mangda prasida malarapan tembang puniki prasida semeton titiang matangi. Buat sesudah swadarma. Kapasekan. Sampuné prasida tatas, prasida sampun patangi, irika nglantur sampun uning ring sesanan kapasekan. Nah, papuyan miso sing.